Cześć, siemaneczko moi kochani widzowie, z tej strony jak zwykle Agata, no kto by też mógł być inny na moim kanale, jak nie ja. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na targi w Kielcach, Agrotech Kielce. Mam nadzieję, że tego nie zamkną do tego czasu, żadne obostrzenia. My planujemy być w sobotę, czyli 9 dokładnie października. No i fajnie by się było z Wami spotkać w końcu, bo nie udało się nam być w Bednarach, no bo jest to jednak od nas trochę za daleko i no nie ukrywam, że ten dystans zrobił swój i nie zdecydowaliśmy się jechać. No ale na Kielce już mamy bliżej i będziemy, także serdecznie Was zapraszamy. Dajcie znać w komentarzu, czy też się wybieracie na targi w Kielcach i który dzień, bo planujemy być w sobotę, ale może być różnie, także może akurat się spotkamy, by dać Was informować na bieżąco. Chciałabym też Was poinformować, że planuję razem z Marcinem konkurs. Bardzo fajny konkurs, tam już z tyłu są naszykowane nagrody, także troszkę ich jest, także dużo osób będzie obdarowane, albo no nie wiem, w każdym razie więcej szczegółów dowiecie się w niedzielę. W niedzielę startuje konkurs i w niedzielę będzie wszystko wytłumaczone, także czekajcie na film z niedzieli. Dajcie znać w komentarzu, kto się wybiera na targi Agrotech Kielce i trzymajcie się ciepło. Na razie, pa pa!